kei hong ompih na hih manin khuamial thukpi ka nawk hangin lau kei hi. Moltup le niciang khut in kei hong hu hi. Keima galte muhna munah an lunglui hi. Keima hai zong dim let ta hi. Na hoihna le na itna khan tawntungin hong zui ding teltakin na thei ta. Tawntungin na inn sungah ka om ding hi. Amen. Sim kammal tungtawn in a Pawlpi sungah Topa in a kihelsak in a, kum tampi Topa in a hih lai munah suahnite dawn thei dingin a Topa in a pia ahih manin a, tua Topa tungah lungdam ko hang. Pawlpi pen Topa in a hong ompih sia mah hi maw, Lai Siangtho i pai ma in a. Topa in a pawlpi hong ompih sia hi mah. Pasian in a pawlpi pen hong ompih mahmah in a, kisapna mun tengah mate, lockdown sung bang hileh i theihsa mah bangin a, haksatna tampi om, nasem thei lo, i pawlpi mite ahi zongin a, nasem thei lo mi tampi om mah leh Topa in a nisimin a i nek i dawn ding, pawlpi tung pan ahi zongin a, mun tuamtuam pan ahi zongin a, i pawlpi mite Topa in a hong vak ngiat. Siate khasum bang pen mate lockdown lai, Covid lai, siate khasum bang pen kicing lo. Kicing lo hi mah leh, Topa in a mate, zek theih nading mun, lak theih nading mun Topa in a hong pia in a, tua teng pan zong mate, siate khasum ding a kipan a kisam sum le paite Topa in a hong sik ngiat cih pen lockdown sung mahmah in zong Topa in a hong musak. Tua khit ciangin a, ZCA, hih ZCA piantheih nangin a mate, sia khat bek hi lo in a, siate, Sia Gen Pu a kipan kei theih bang hileh, Sia Gen Pu a kipan, Sia Mungpi, tua khit ciangin a Sia Lian Bawi ci-in a, Topa in a i pawlpi sungah a ithuai mahmah mate. Tuucing hoih ei a dingin a Topa in a hong pia ahih manin a, tua Topa tungah lungdam ko ngiat hang. I siate pen, Sia Gen Pu a kipan maw, i et ciangin a, Pasian pen it mahmah e maw, amau Pasian it mahmah. Pasian a dingin a a sepkhiatnate pen, a sepkhiatnate a citak mahmah ahih manin a, ei pawlpi mite zong a hamphate hi hang. Tua khit ciangin a Sia Gen Pu khit ciangin a Sia Mungpi in a hong len in a, Sia Mungpi khit ciangin zong, Sia Mungpi let lai-in zong mate, Pasian kammal mah tawh hong makaih ngiat, Lai Siangtho sim ding ci-in a mate, Lai Siangtho bang a palote bang heh liang e maw sia mah. Tua dan a deihsak tak in a maw, ei pawlpi sungah hong makaih ngiat sia, pawlpi mite hong it mahmah sia, Topa in a hong pia. Tu-in zong tu laitakin a mate hong makaih, Sia Lian Bawi a kipan siate, mate Sia David, Sia Thangtate a kipan, Pasian in a, Pasian a it mahmah siate tawh, Sia Haute a kipan, Sia Hau bel lensan ta in a, Sia Hau tungah zong lungdam mahmah in a, hih lai-a om siate bang bel mate, Sia Lian Bawi ci masa ni in a, Sia Lian Bawi bang bel maw, kiniamkhiat mahmah i theihsa mah bangin a, hong deihsak ngiat maw, kei bang, siapa tungah, bang a le, siapa tung pan a ka sin pen bang hiam cih leh, hehpihna tawh kisai a, ei pen khatvei ciang a, numei i hih hang a pen i gel bang ahih kei leh, ei deih bang a kizui kei leh pen kiheh bakbak thei e maw. Tua thuman hi kei, ahih kei leh tua ci ding hi kei ci e, kiheh bakbak thei napi in a, ahi zong a, lungduai takin a, siapa in a hong pattah in a mate, hehpihna, Jesu i hong piak hehpihna pen bang hiam cih a nuntakna mahmah kilangkhiasak ngiat a, pawlpi mite tungah ahi zongin a, ko, amah nungzui, amah tawh kikholhpih lawm le gualte tungah ahi zongin a, hehpihna hong nei mahmah, Jesu Khrist in a hehpihna hong piak mah bangin a, amah tungah zong hehpihna hong kilangsak ahih manin a, lungdam mahmah hang ci maw. Tua lo, Sia David te a kipan Sia Thang Tate zong pen Pasian it mahmah maw, Pasian a dingin ah a sepkhiatnate uh ah citak mahmah in ah, lunghiang vet lo in ah mate, a sep tung lai uh pen lungkiat theihna ahi zongin ah tampi om mah le pawlpi sungah Topa in ah hih ciang dong kalsuan theihna, amah nasep theihna in ah Topa in ah amaute tonpihpih ahih lam pen Topa in ah muhsak ciangin ah Topa tungah lungdam ko ngiat ding in ah, pawlpi mite zong thupi sa ngiat ding maw, pawlpi sungah pawlpi mite citak lo in ah, pawlpi mite thunget hat kei le pen i pawlpi pen a khantoh ding haksa mahmah ding. Siate bek thahat a mate, siate bek in ah thungen in ah om le zong pen i pawlpi pen a khantoh ding zah a khangto lo ding. Himah le Topa in ah pawlpi sungah thungen a hat nu tampi takte hong pia, pate zong hong pia, a citak mahmah mate, Pasian a dingin ah a citak mahmah pate zong Topa in ah hong pia. Tua khit ciangin ah a lawp mahmah khangnote, music tumna ahi zongin ah citak mahmah, Pasian min phatna ah a lawp mahmah khangnote zong Topa in ah hih ZCA kum 13 sungah Topa in ah tampi tak musak maw, ama hoihnate Topa in ah tampi tak musak ahih manin ah tuni i Lai Siangtho sim ding tawh zong kituak mahmah sa ing. Hi in ah Lai Siangtho i sim ciangin ah bang ciang dena i sim Lai Siangtho sungah mate, Late nambat 23, tang 1 pan tang 2na sungah bang ci hiam cih leh, Topa pen tuucing bangin hong cing hi a, kisapna teng kicing ta hi ci hi. Amen. Pasian in ah i pawlpi hong makaih ahih manin ah i kisapna teng hong kicingsak i Topa hi hi. Pasian in ah i nuntakna hong makaih ahih manin ah tuucin bangin ah, tuu bangin ah eite hong makaih den ahih manin ah i nuntakna sungah mate, Topa hoihnate en mu thei a, i kisapnate Topa in ah i nuntakna sungah hong sik hi cih zong hong gen nuam ing. Hi in ah tuucin tawh kisai in ah Lai Siangtho sungah tampi kimu thei in ah, Johan a lian 10, a neu 11na sungah zong bang na ci hiam cih leh Jesu in ah, kei tuucing hoih ka hi hi. Tuucing hoih in a tuute sihpih ngam hi ci hi. Tuucing hoih, Jesu pen ei a dingin ah tuucing hoih. Amah mahmah in zong mate, kei pen tuucing hoih ka hih manin ah ka tuute a dingin ah sihpih ngam ing ci in ah, a kam bek tawh hong gen hi lo in ah, Jesu in ah eite a dingin ah hong sepsak in ah, singlamteh tungah a nuntakna tawh hong lak, ama itna hong lakkhia i Topa hi ci in ah hong gen nuam ing. Jesu pen ei a dingin ah tuucing hoih hi. Jesu pen tuucing ci napi in ah, ahi zongin ah ei tuu hi lo in ah keel khawng hi leng pen mate, tuucing mun ah pen Topa in ah na hong sem thei lo ding. Amen. Hi in ah tuu cih ciangin ah tuute in ah pen a tuucingpa thei e maw? A tuute thu, a tuucingpa i thu mang hi ci. Tua pen koi lai ah kimu thei hiam cih leh, Johan a lian 10, a neu 3 panin ah 5na hong sim nuam ing. Tua ahih manin tuukong cingpa in a kong hong a, a tuute a min ciatin a sap ciangin, a tuute in a thu mang a, amah in tuukulh panin a tuute a pusuak khiatpih hi ci. A tuute khempeuh a pusuah khiat khit ciangin tuate mai-ah a cingpa pai a, a cingpa aw thei uh ahih manin tuute in amah a zui uh hi. Tuute in midangte nung zui lo uh hi. Midangte aw thei thei lo uh ahih manin lau-in taisan zaw uh hi, a ci hi. Hih Pasian kammal in ah bang hong gen hiam cih leh, tuute i a pianzia. Tuu taktak mate, tuu a kineih khawng zong om thei dan ahi ve maw? Hi in ah, tuu taktakte in ah bang ci hiam cih leh, tuucingpa aw thei hi ci. Tuucingpa aw thei. Tua khit ciangin ah tuucingpa i thu mang hi ci. Tuu taktakte in ah tuucingpa i thu a man theih nangin ah tuucingpa i nasep leuleu bang hiam cih leh, tuucingpa in ah a tuute pen bangzah ta in ah tam mah ta leh, ama cinsa a tuute pen a min in thei hi ci. Khatvei ciangin ah eite zong i nuntakna sungah, aw, Topa in ah hong mangngilh ta inteh, ahih kei leh mate haksatna khawng i thuak ciang, i kicin lohna khawng a tam semsem ciang, bang kici thei hiam cih leh, Pasian i maisak ding zong hi nawn keng cih dan in ah ei le ei khawng pen kimawhsak in ah Pasian i san theih nawn loh ding dinmun ah mate ei le ei kila thei hi hang. Pasian in ah Jesu in ah kei pen tuucing hoih ka hih manin ah ci maw, a tuute sihpih ngam bek hi lo in ah a tuute mimal kim a min ciat in ah sam in ah a min ciat thei ahih lam pen hih lai mun ah kimu thei hi. Tua khit ciangin ah a tuute pen nusia lo hi. A tuute pen, "Hei, pai vo," ci-in ah mate, gancing ngeiten bang thei mahmah ding e maw. Gancinna sungah i gante pen bang dan in ah cing hiam mate. Koi lai mun ah an nesak a, bang hun ciangin ah ihmusak hiam cih pen en thei mahmah ding e. Jesu pen tuucing hoih ahih manin ah a tuute i a nuntak zia ding pen tahun a la ngiat tuucing ahih manin ah a tuute pen aman tuukulh panin ah a tuute pusuakpih ngiat. Amah mah in ah mate pusuakpih ngiat in ah bang ci hiam cih leh tua a tuute mai-ah amah pen pai hi ci. No pai vo, pai vo ci-in ah hawlkhia hi lo a mate. A tuute in ah ama thu a man theih nangin ah, a tuute in ah amah a et theih nangin ah, a tuute in ah ama nung lunghiang lo takin ah a zuih theih nangin ah, a tuute in ah nawngkaina a pia thei mate, lauhuaina dipkuatna a tuamtuamte panin ah a kipelh theih nangin ah tuucingpa in ah a tuute mai-ah pai in ah lamlak ahih lam pen hih Pasian kammal sungah kimu thei hi. Tua ahih manin ah eite adingin ah i tuucing hoih pen i Topa ahih manin ah, a tuute limtakin ah a kep mah bangin ah eite i nuntakna zong Topa in ah eite hong tonpih a, hong pusuakpih a, eite mai-ah a pai i Topa hi. Khatvei ciangin a thugen siamten a gen theih zel mah bangin ah mate, en pen Topa pen tuucing hoih hi ci napi in ah ahi zongin ah i mai-ah kimakaihsak lo in ah Pasian pen i nungah kizuisak zel e maw. Tua dan pen hoih lo hi ci maw. Tua ahih manin ah i Topa pen i mai-ah kimakaihsak a, Topa nung i zuihna ka leh eite pen haksatna gimna i thuak ciang leitungah vai tuamtuam khawng mate i nuntakna sungah i tuak khak ciangin ah tuate tungah gualzawhna kingah thei ding hi. Tua ahih manin ah i tuucingpa aw thei a, tuucing nung hoihtakin ah i zuih theih ding tuni-in ah a kigen nuam hi hang. Tuucingpa in ah kisapna teng cingsak hi ci. Lonona ah hong lumsak a. Lonona cih ciangin ah tuute in ah a nek ding uh mate, lonona mun ah tuucingpa in ah limtakin ah amaute kha in ah amaute tua lonona mun ah amaute adingin ah an vak in ah, an a vak khit uh ciangin ah, an a vak khit ciangin ah mate tua lonona mun ah limtakin ah lumsak in ah omsak hi. Tua mah bangin ah ei zong i nuntakna sungah ei hong cingpa in ah eite nisimin ah i kisap nek le dawn ding, silh le ten ding a kipan Topa in ah eite hong sik i Topa hi a. Tua bek hi lo, i om nading munte mate i nuntakna sungah eite in ah bittakin ah i om theih nang Topa in ah eite adingin zong mun hoih mun muanhuaite zong Topa in ah eite hong pia hi. Bang ci lai hiam cih leh tuidam kiangah hong paipih hi ci. A dangtak ding phal lo ahih manin ah, a dangtak ciangin ah tui a dawn theih nangin ah tuidam kiangah paipih in ah tuucingpa in ah a tuute kha hi. Tua mah bangin ah ei zong i nuntakna sungah i dangtak hun ciangin ah Topa in ah eite in ah tui i dawn theih nangin ah Topa in ah eite zong i kha nuntakna mahmah zong mate i dangtak ding Topa in ah hong phal lo a, i kha nuntakna mahmah zong tha a dim theih nangin ah ama kammalte tawh ahi zongin ah, ama aw tawh ahi zongin ah Topa in ah eite hong vak in ah eite hong sik den i Topa hi ci-in ah khatna le nihna tungtawnin ah hong gen nuam ing. Hi in ah Pasian in ah i kisapna khempeuh tungah eite pen a lunghimawh dingin ah hong deih lo hi. Topa tungah, Topa mah muang in ah, ama nungzui in ah, amah mah mitsuan in ah i om ding Topa in ah hong deih hi. Matthai a lian 6 a neu 8na bang na ci hiam cih leh, thu na nget ma nangawn un na Pa un note kisap teng hong theihpih khin ahih manin Gentile mite na bang kei un ci. Khatvei ciangin ah eite in ah i kisapnate tungtawnin ah, Topa in ah hong theihpih lo, hong theihpih lo maw le, i UN vaite bang pen mate, Topa in hong theihpih lo maw le, ka ma pai thei kei si e. Mite tawh kibang kei sing e, ka ma bing ta kei, bang hih khial kha kei hiam, bang sem khial kha kei hiam, ci-in ah i nuntakna sungah kilungkia thei hi. Hih lai munah Topa in ah i kisapna teng khempeuh thei hi ci hi. Amen. Ei hun hong tung nai lo ahih manin ah, eite in ah i kisapnate, i deihte ci mai ni maw, i UN bang pen i deih hi zaw ahi ve maw. I deihte i ngah nai kei a, Topa in ah kisam a sak leh eite a dingin ah lampi hong honsak ding hi. Tua ahih manin ah lungkia lo ding hi hang. Amen. I tuucingpa muang in ah ama nung hoihtakin ah zui ding hi hang. Topa in ah hong theihpih hi. I min hong thei, Topa in ah i kisapna khempeuh zong hong theihpih hi, ci-in ah hong gen nuam ing. Matthai a lian 6 a neu 25na sungah zong bang ci hiam cih leh, na nuntak nadingun bang ne-in bang dawn ding cih ahi a, na pumpi uh adingin bang silh ding cih ahi zongin lunghimawh lo kei un. Nuntakna pen an sangin thupi zaw a, pumpi pen puan sangin thupi zaw hi lo ahi hiam? Amen. I nuntakna sungah Topa in ah lunghimawhna tawh eite nungta in ah i kalsuan ding Topa in ah hong deih lo hi. Kisapna khempeuh hong cingsak i Topa in ah hong sik Pasian ahih lam pen Topa in ah i theih theih ding mate, i tel ngiat ding Topa in ah eite hong deih hi. Lunghimawhna tawh i nuntak ciangin ah Pasian pen za a za kimuang thei nawn lo. Tua i lunghimawhnate in ah hong khimcip ahih manin ah Topa pen i up ding za a ki-um zo nawn lo hi. Tua ahih manin ah i lunghimawhna tawh mate, i nuntak ding Topa in ah hong deih lo a, Pasian muanna tawh i nuntak ding Topa in ah hong deih hi. Lunghimawh lo ding, bang ne ding, bang silh ding, lunghimawh lo ding. Topa muang peuh leng na khempeuh piang lel hi. Jesu sungah na khempeuh kicing khin hi. Amen. Pasian min phatna sungah i sak zel mah bangin ah i sapna khempeuh mate Jesu sungah kicing khin. Na khempeuh hoih a cih mah bangin ah, na khempeuh ei a dingin ah Topa in ah a hoih in ah hong gelsak hi. Tua ahih manin ah a lunghimawh, na nuntak nadingin ah a lunghimawh, na mailam hun dingin ah a lunghimawh khawng i om khak a leh, tuni-in ah Topa kiang ap ding hi hang. I tuucingpa in ah tuute limtakin ah a kem a khoi mah bangin ah, tuute kisap teng a theih mah bangin ah, eite kisap zong Topa in ah eite kisap zong hong thei hi ci hong gen nuam ing. Hi in ah, thumna le lina ah bang ci hiam cih leh, thahatna thak kei hong guan hi. A hong ciamsa bangin lampi man ah kei hong kha hi. Topa aw, kei hong ompih na hih manin khuamial thukpi ka nawk hangin ka lau kei hi. Na mawltum le na ciangkhut in kei hong hu hi. Amen. Topa in ah tha hong guan hi ci hi. Kisapna munah Topa in ah eite tha hong guan ding hi. Tua tha i ngah theih nangin ah Topa kiangah i lak kei a leh dim thei lo ding e. Ei le ei kawng hanciamna tawh tha dim thei lo ding. Tua ahih manin ah Pasian kammal tawh ahi zongin ah, Pasian kiangah kikona tawh ahi zongin ah, Pasian kiangah i vai teng ap in ah Topa kiangah tha la ding hi hang. Topa in ah hong sem in ah Topa in ah eite tha hong guan ding hi. Lampi man ah kei hong kha hi ci. Lampi man ah hong kha. Lampi man i theihtheih nangin ah Topa thu sung bek mah i nopsak ding thupi hi. Amen. Lampi man tawn nuam napi na ahi zongin ah Topa awlmawh lo ah i om khak a leh pen lampi man ah kitung thei lo ding. Lampi man ah i zui theih nangin ah lampi ahi Jesu bel in ah muang ding hi hang ci maw. Topa aw, kei hong ompih na hih manin Pasian in ah eite hong ompih Topa hi. Khuamial thukpi ka nawk hangin ci hi. Amen. Khatvei ciangin ah i nuntakna sungah haksatna khawng i thuak ciangin ah, Topa in ah ompih nawn lo maw le ci-in ah mate, dotna tampi om thei hi. Topa in ah khuamial thukpi i nawk hangin ah tuate sungah zong hong ompih Topa hi ci maw. Tuni-in ah tua tha i lak ding, i lau loh ding. Pasian kammal sungah bang na ci lai hiam cih leh, note sungah mate, meidawina lungsim hong guan lo a, note in ah na thahat theih nang, hangsan nang mate, Pasian in ah eite sungah lungsim hong guan hi ci ahih manin ah, tuni-in ah lauthawngna limlim mate i nuntakna sungah mun i piak loh ding. Topa mah bel a, Topa ompih lam pen i phawk det ding, tha kipia nuam hi hang. Hih laigelhpa in ah, hih Late laigelhpa pen David kumpipa hi in ah, David in ah hih Lai Siangtho a gelh lai in ah amah pen kumpi dinmun ah tung nai lo. Tuucing dinmun ah om ahih manin ah, amah in ah mate a tuute a cin ciangin ah, a tuute adingin ah a deihsak zia le a tuute adingin ah a kisap zia teng aman a theih mah bangin ah, tuucing in ah a om laitakin ah Topa hoihna a lungngaih ciangin ah, aw, ken hih ka cin tuute in ah, tuute i kisap teng ken ka theih mah bangin ah, Topa in zong pen kei kisap teng hong thei a, kei pen lauhuaina dinmun panin ah hong honkhia Pasian, ci-in ah David kumpipa in ah mate, kumpi a suak ma in ah tuucing dinmun ah, tuucing dinmun ah a om laitak nangawn in ah Topa hoihna pen tel in ah mu in ah, tua tungtawn in ah Topa hoihna phat thei hi. Hi in ah David kumpipa nuntakna i et ciangin ah, kumpi pen Pasian in ah sathau a nilh khit ciangin ah a suakpa hi lo, hi lo napi in ah haksatna tampi thuak to lai hi. Haksatna tampi mate, gal tampi nei hi. Tuate sungah lungkia lo in ah David in ah Pasian mah muang in ah, Pasian mah, Pasian tawh hong kalsuan ciangin ah, tawpna ah kumpi dinmun ah Topa in ah koih in ah, Topa in ah gualzawhna pia hi. Ciangin ah David nuntakna i et ciangin ah, kumpi a suak ma in zong mate, hih Goliath tawh a kilai ma deuh in zong bang na ci hiam cih leh, Samuel masa a lian 17, a neu 31 pan 37na sungah en leng kimu thei in ah, hong sim nawn kei ning in ah, ken bang, 37na hong sim nuam ing maw. Tua ciangin David in, humpinelkai khecin le vom khecin panin kei hong honkhia Topa in Filistia pa khut sung panin zong kei hong honkhia ding hi, cih thuah lai hi. Tua ciangin Saul in David kiangah, pai in, Topa in nang hong ompih ta hen, a ci hi. Hih thupiang i et ciangin ah, i theihsa mah bangin ah Goliath in ah mate, Israel-te do dingin ah om laitakin ah kuamah in ah pen zawh nap lo, mi khempeuh in ah lau in ah om laitakin ah David in ah, ken ka do ding hi, ci-in ah Saul kumpipa kiangah hong pai ciangin ah, kumpipa in zong muang thei mahmah lo e maw. Nang pen naupang no hi lai, naupang tung hi lai, tangval tung hi lai mate. Hih Goliath pen tangvalpi hi in ah, zo zo lo ding hi teh, ci-in ah Saul in ah David kiangah gen e maw. Zo zo lo ding ci-in ah a gen ciangin ah, David in ah pen hih bangin ah a dawnna maw, den a ka sim Lai Siangtho mah bangin ah David in ah dawng in ah mate, ken hih humpinelkai khecin le vom khecin panin ah ken ka tuute ka honkhiat mah bangin ah, Pasian in ah hong honkhiatsak mah bangin ah, Pasian in zong kei pen maw, hih haksatnate, hih migilopa khut sung panin ah kei hong honkhia zo lo ding hi, ci-in ah muan mahmahna, Topa ompihna pen tel mahmah ahih manin ah, David in ah tua bangin ah a pulak mah bangin ah Pasian ompihna tawh David in ah gualzawhna ngah hi. Tua mah bangin ah eite zong i nuntakna sungah Topa ompihna ngah in ah, Topa muang peuh leng Topa in ah ei hih zawh loh haksatna khempeuh Topa in ah eite adingin ah hong dosak ding a, eite tungah gualzawhna hong pia ding hi, ci maw. Hong gen nuam ing ei. Ciangin ah tang 5na le tang 6na sungah zong i et ciangin ah bang kimu hiam cih leh, keima galte muhna munah an nong lui hi. Thupi takin nong pahtawi a, keima hai zong dimlet ta hi. Na hoihna le nong itna in ka khan tawntungin hong zui ding teltakin ka thei ta a, a tawntungin na inn sungah ka om ding hi. Amen. Keima galte muhna mai-ah an nong lui hi. Amen. Galte i cih ciangin ah, i muhdahte khong hi pah lo in ah mate. Topa in ah i haksatnate sung panin ah, i beidonnate sung panin ah Topa in ah i nisim nek ding an le tuite zong hong sik thei lua i Topa hi hi. Amen. Topa in sem thei hi, sem thei hi ci mah bangin ah, Topa in ah a piang thei lo dinmun laitak nangawnin zong a piangsak thei Pasian ahih lam pen i phawk den ding Topa in ah hong deih ahi hi. Galte omna munah zong Topa in ah eite hong gilkialsak lo ding a, gualzawhna hong pia thei lua i Topa ahi hi. Amen. Thupi takin nong pahtawi a, keima hai dimlet ta hi. Amen. Thupi takin ah hong pahtawi i Topa ahi hi. Ciangin ah na hoihna le nong itna in ka khan tawntungin hong zui taktak ding cih teltakin Pasian hoihna, eite hoihna hi lo a, Topa hoihna in ah eite hong zui ahih manin ah eite zong mite san theih, mite it theihte ihi hi. Eite hoihna ciang tawh hi lel leh pen mate, minute 1 minute 2 zong khom vet lo ding maw. I ngei a, a tute na leng tawh zong kilem lo mate, innkuanpihte tawh zong i kilem lo hun om peuhmah e maw. Innkuanpihte cih thadah Sia Doctor Mung in ah a cih mah bangin ah mate, ei le ei zong kilem lo e. Pai ding maw ci zel, pai lo zel. I lungsim sungah mate, pai nuam zel, pai lo zel. Na khat peuhpeuh i khensat ding ciang zong i lunghiang nenen maw. I lungsim sungah mi nih kido den e maw. Ut zel, ut lo zel cih danin ah ei le ei zong i kilem loh hun zong om peuhmah hi. Tua ahih manin ah Topa hoihna le Topa itna in ah eite hong zui ahih manin ah eite in ah Pasian itna ngah a, mite tungah itna a khahkhia zote hi hang. Ka khan tawntungin hong zui taktak hi ci mate, hih a lui sungah bang hi leh hong zui pak bek hi lo in ah Topa hoihna le ama hehpihna in ah i khan tawntungin ah hong zui ahih manin ah eite a hamphate hi hang. Tua khit ciangin ah a tawpna a thupi pen bang hiam cih leh, a tawntungin na inn sungah ka om ding hi ci hi. Topa inn sungah i om ding Topa in ah eite hong deih ahi hi. Ahi zongin ah mi khempeuh pen om thei lo. Kuate pen om thei ding hiam cih leh, amah honpa a sang a, amah gumpa a sang a, amah a sangte bek in ah Pasian tawh omkhawm thei ding hi ci maw. Johan a lian 10 a neu 10na bang ci hiam cih leh, gutate pen a gu ding, a that ding le a siasak ding bekin hong pai hi. Kei ka hih leh tuute a nungta maimai bek hi loin nuntakna cingtak a neih theih nadingin a hong pai ka hi hi ci hi. Amen. Nuntakna maimai bek hi lo ci hi. Khatvei ciangin ah ei i nuntak ciang maw, i nuntakna sungah zong a nungta maimai bek kisa kha e maw. Nisimah an ne ding, tui dawn ding, na sem zel ding, biakinn pai zel ding, pongman taka sem hiathiat ding cih ciang bek Topa in ah eite hong deih lo hi. Amen. I hihna khempeuh ah zong Pasian sungah lawptakin ah sem in ah, lungsim khempeuh tawh i hihna khempeuh ah Topa tungah lungdam ko in ah, ama sungah i kalsuan theih ding Topa in ah eite hong deih hi. Ciangin ah Pasian pen eite pen, Pasian pen eite adingin ah nuntakna cingtak hong pia thei Pasian i hih lam zong pen i thei ding tuni-in ah kigen nuam hi hang. Amen. Tuu taktakte ahih leh pen bang ci hiam cih leh, den a i simna sungah mate, midangte aw thei thei lo uh ahih manin lau-in taisan zaw uh hi ci. Tuu taktakte in ah midangte aw thei lo. Tuucingpa aw bek thei ahih manin ah, tua tuucingpa i a deih bangin, tua tuucingpa aw bek za nuam in ah, tua tuucingpa deihna bang bekin ah nungta uh hi. Ahi zongin ah tuu a kineite bang hi leh beten, aw khat peuhpeuh za leh pen lunghimawh pah, ahih kei leh zui nuam pah mate. Leitung haksatnate, ahi zongin ah leitung nopsaknate, leitung ze-etnate khat peuhpeuh a thuak ciangin zong pen tuu kineite in ah pen tuate lamah kikin pahpah, ahih kei leh nungzui pahpah thei hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah i kisittel ding, kei pen tuu taktak ka hi mah hiam? Tuucingpa pen muanhuai mahmah napi in ah, ahi zongin ah tuute pen tuu taktak i hih ding pen kisam hi. Amen. Tuu taktak i hih leh pen tuucingpa aw pen limtakin kiza thei ding a, tuucingpa lamlahnate, tuucingpa i hong sawlnate munah lungngiang lo takin ah kizui thei ding hi. Tua ahih manin ah i tuucingpa thei ding hi hang. Ka gumpa ka thei hi a cih mah bangin ah, ahi hang ken ka gumpa ka thei hi, amah muanhuai hi. Ken ka thei zo hi ci-in ah la sungah i sak mah bangin ah, eite in ah i gumpa, i honpa kua hiam ci-in ah thei in ah, mate, tua eite hong honpa, eite hong gumpa nung limtakin ah i zuih ciat ding. Tuni-in ah kigen nuam hi hang. Nuntak tawntungna hong pia i Topa hi. Nuntakna cingtak. Zanin ah ka gen mah bangin ah Pasian in ah eite i nuntakna sungah i sih khit ciang bekin ah, mate, i kha nuntakna pen Pasian kiangah zuan ziau ding cih ciang bek Topa in ah eite hong deih lo a, eite in ah lametna kip, lametna taktak Pasian tungah i neih ding Topa in ah hong deih hi. Leitungah i nuntak sungin zong Topa sung bek mah lamen a, Topa mah mitsuan a, mate, Topa mah tawh kalsuan a, Topa ompihna lunggulh in ah lametna tawh i nuntak ding Topa in ah eite hong deih hi. Tua ahih manin ah, i nuntakna sungah haksatna khat peuhpeuh i tuak ciangin ah lungkia lo ding hi hang. Pasian in ah a kiam ngei lo lametna tawh eite ama tungah lametna i neih ding eite tungah hong deih hi cih thang pia nuam ing ei. Pasian pen eite a dingin ah tuucing hoih ahih manin ah i kisapna khempeuh ama sungah cing khin ta hi. Lungdam kohkoh ding hi. Amen. Topa hong piak thuphate tungah, Topa hong piaksa thuphate tungah lungdam i kohkoh a leh Topa in ah ama thuphate hong musak toto ding hi. I pawlpi tuni ciang dong hong tonpih zong i Topa hi a, hong nusia lo i Topa ahi hi. Topa mah liansak in ah amah mun pia ding hi hang. Minthanna khempeuh amah a hi. Tua ahih manin ah Topa mah liansak ding hi hang. Topa pen tuucing hoih ahih manin ah, tuucing dinmun ah eite in ah i koih ciat ding tuni in ah tha kipia nuam hi hang. I hun om lai in ah worship team te hun pia ni maw, worship team te i vekpi in ah dingto ni in ah, Pasian min phatna lamah lut nuam ahih manin ah, i vekpi in ah dingto ni in ah, i lungsimte, i lungsim kongkhakte hong in ah Topa min phat khawm ziahziah ding hi hang.